Awe mainta despues di algun siman, kamindanan tabata drùk un biaha mas na momento ku mayornan tabata hiba nan yunan skol pa asina duna inisio na un aña eskolar nobo, esta 2014, 2015. E aña aki pa SKOA ta unu ku sigur manera semper ta yena ku yena ku preparashon, plannan pa futuro, pero tambe ku su retonan. Bisando esaki, SKOA ta keda pone énfasis ku un skol mester por eduká konsientemente. SKOA ta kuminsá e dia aki deseando tur maestro, mayor i alumno un eksitoso aña eskolar. Manera tur aña SKOA ta bin ku un lema pa e aña eskolar i e aña aki nan a presentá Un skol ku ta eduká konsientemente. E aña aki nos ta habri e aña ku un lema ku ta bisa Un skol ku ta eduká konsientemente. Pakiko e lema aki? Eduká konsientemente kier men ku e maestro ta perkurá pa duna e alumno diferente enseñansa, kon pa engrandesé su fe, dor ku nos ta skolnan katóliko, poniendo énfasis pa e alumno ta un mihó hende den e komunidat aki, manteniendo norma i balornan komo punto di salida. Kon pa e alumno haña e hèrmèntnan nesesario pa disipliná su mes. Di otro banda, pa nos e ta importante pasobra e maestro mester ta konsiente di su responsabilidat pa eduká, pa edukashon pa ku su alumno. Un skol ku ta eduká konsientemente ta un lema hopi simpel i ta duna espasio pa propio interpretashon, teniendo na kuenta ku tur skol tin su propio karakter. Mirando futuro, SKOA a kuminsá bai den digitalisashon. A introdusí e sistema di Google Apps i tambe na diferente skol mes por a tuma nota di kambionan pa asina presentá e materialnan den un manera mas digital. Esaki tambe ta pa mehorá e komunikashon interno, dus den nos skolnan i tambe den onderwijsbureau, ku informashonnan por yega hopi mas lihé. Banda di esei tambe nos por traha un tiki mas planifiká, dus e tin hèrmènt ku por yuda nos pa traha mas planifiká. I banda di esei tambe ku bo por bin ku sites di informashon pa ilustrá òf pa informá riba tokante proyektonan ku bo por tin. E aña aki, danki Dios ku ku ayudo di nos IT kidenan, nos ta bai amplia pa e maestronan tambe haña un aplikashon asina aki. Banda di esei tambe mi tin di bisa ku Ya, tin skolnan ku ta eksperensiando un poko e parti di digiboard, dus nan a bin ku ku ya e digitalisashon den skol kaminda ku e ta mas bibo pa e muchanan, e ta yuda e e maestro ku su forma didáktiko hasi un tiki mas atraktivo. Tin skolnan ku ta den un proyekto piloto pa wak ya pa bai ful den e parti di digitalisashon. Pero esei ta un proyekto ta, dus mester bai wak kon esei ta kanando tambe. E sistema di digitalisashon lo trese mihor komunikashon interno, pero tambe den futuro pa kada skol, mayor i alumno lo hasi esaki un posibilidat. Aunke ku SKOA ta traha semper ku preparashon di kada proyekto, asina mes nan ta konfrontá algun problema ku sigur ta algo innesesario. Nos a kuminsá ku inskripshon na òktober, nos tabata tin un inskripshon atrobe na yanüari, febrüari. Esei tabata pa inskribí pa kleuterschool, e promé aña di kleuterschool i pa eerste klas. Manera bosnan a mira ora bosnan a yega awe meinta, na Bali abou tin vários mayor ku Osea nan no a mira den prensa of nan no a tuma nota di prensa ku awe ta bin buska skol ainda pa nan yunan. Nos mester bisa ku mayoria di nos skolnan ta yen. Skolnan den region di Nort i Playa ta ful. Nos ta ofresé enseñansa, pero naturalmente awor akinan na unda tin kupo. Nos no por komplasé ku mayornan di skol di nan of bario di nan ekskogensia. Esaki sigur ta un problema grandi mirando ku mas mucha inskribí na skolnan e aña aki i e ta afektá e grandura di kada klas. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon. I mirando ku ainda tin mayornan ku ta inskribí muchanan lat pa skol, SKOA kier rekordá un i tur ku ounke en bèrdat tur mucha tin derecho riba enseñansa i tin leerplicht, mayornan mester tene na kuenta ku e leerplicht ta konta Pa nan tambe inscribí nan yunan na tempu, pa asina e mucha por ricibí su debido educacion.